Ruszyły zapisy na 22. Mistrzostwa Powiatu Kościańskiego w narciarstwie zjazdowym i snowboardzie w Zieleńcu. Po serii niesprzyjających marcowych warunków przyszłoroczne zawody odbędą się już 17 stycznia na stoku przy wyciągu Grappa w Zieleńcu. W zawodach mogą uczestniczyć osoby zamieszkałe na stałe lub czasowo na terenie Powiatu Kościańskiego. Zapisać można się na 2 sposoby. Do 14 grudnia mailowo na adres beataratajczak@powiatkościan.pl lub osobiście w Wydziale Oświaty i Spraw Społecznych Starostwa Powiatowego w Kościanie, ulica Gostyńska 38, pierwsze piętro, pokój 101, od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 15. Od 15 grudnia do 9 stycznia zgłoszenia możliwe są tylko osobiście. Limit zapisów to 300 osób. Wysokość opłaty startowej wynosi 160 zł dorośli, 120 zł młodzież szkół ponadpodstawowych i studenci oraz 100 zł uczniowie szkół podstawowych i młodsi.